Orang daripada hamba-Ku dikeluarkan dari dunia, wa ana uridu an aghfira lahu, dan aku mengharapkan kepada orang tadi itu akan mengampuni dosa-dosanya. Engko' mon ngarebbhâghi orèng rè' èsapora'a dhusana, marghâna jhâ' su'udzon dâ' Ghustè Allah. Jhâ' jhumâ' panyangka. Engko' ta' makalowar tang kabulâ dâri dhunnya, alias ta' èpamatè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' makalowar sèngko' dâ' tang kabulâ dâri dhunnya rèya, wa ana uridu an aghfira lahu, sedangkan engko' berharap terro nyapora orèng rèya. Carana Ghustè Allah untuk nyapora orèng nèka sadurungnga matè. Kennèng ghi'-ghighi' nèka ghulâ sampèyan. Illa, kecuali, naqastu min syai'i amalihi, aku akan mengurangi aktivitasnya daripada amal-amal perbuatanna. Pertama, bisaqamin fi jasadihi, èpasakè' bâdânna. Dhâddhi sakè' nèka ngorangè dhusa, sokor narèma. Ya, jhâ' mènta sakè'. Tettep mènta sehat, dhing sampèyan kennèng sehat berarti ngorangè dhusa. Ghustè Allah Ta'ala sè adhâbu nèka. Mon engko' nyapora'a dâ' orèng rèya, bi' engko' ta' èpamatè orèng rèya, ta' èpakalowar dâri dhunnya, kecuali engko' ngorangè dâri aktivitassa. Dâri apa? Pertama, bisaqamin fi jasadihi, èpasakè' bi' engko' jasadda. Orèng mon la atobhât biyasana sakè'. Ko' sè aghârendul. Ko' bilân ta' dâ' iyâ rèya. Engko' bir tello butol jâ, sacordhâghân. Ada efek jera. Mestèna pasakè' nèka adalah peringatan dâri Ghustè Allah. Èpasakè' bi' Ghustè Allah. Kèng jhâ' mènta sakè', tettep mènta sehat. Al-Haddad manabi adu'a dâ' ka Ghustè Allah mènta salamet dâri saqamin. Ala ya Allah binadharah minal ainir rahimah tudawi kulla ma bi min amradin saqimah. Mènta salamet daripada saqamin saqimah. Ya Allah, binadharah, dengan pandangan-Mu, dengan pandangan kasih sayang-Mu, ala ya Allah binadharah bi'ainir rahimah, dengan pandangan kasih sayang-Mu. Tudawi kulla ma bi min amradin saqimah, yang akan memberikan obat kepadaku, kesembuhan bagiku dari segala penyakit, baik zahir atau batin. Jhâ' mènta sakè', mènta sehat. Kèng mon la èberri' sakè', berarti sampèyan èsapora'a dhusana dhinèng Ghustè. Jhâ' polana orèng ta' kè'-sakè' hebat, bo. Polana ta' sakè' dhâggi' bangga. Ajâ ta' abhâjâng, ta' apasa. Ta' kè'-sakè', bâdân tè'. Arè biyasana ta' osa sakè' langsung matè rèng dâri, ya. Fir'aun nèka ta' sakè', ta' pilek, ta' bâto', zaman 40 taon. Ta' akento', ta' apadhâng, ta' akemmè. Ta' ngakowa Pangèran. Klesma, kemegil adâ'. Corona apa polè, Pre? Adâ'. Sè la Pangèran. "Ana rabbukumul a'la." Engko' Pangèranna bâ'na, can Fir'aun. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ta' sakè', jhâ' ghâwo'. Dhâng-kadhâng nèka dhâddhi aib. Bâdâ orèng ka Mekka, sakè' tok bâdâ bârâ' jâ. Bâ'na, "Alhamdulillah, sehat terros engko'." Berarti orèng rè ta' ollè ghânjhârânna sakè', berarti dhusana ghi' ta' èsapora orèng rè. Nah, Habib Abu Bakar Gresik sakè'. Nabi Ayub sakè'. Nabi sakè'. Nabi Ayub nèka sakè'. Karo mènta sèttong dâ' Ghustè Allah, "Ya Allah, jhâ' dhâ'âr atè nèka jhâ' parosak, karna mon atè nèka rosak, kaulâ ta' bisa dzikir ka ajunan, Ghustè." Coma jhâ' tok sè èpènta bi' Nabi Ayub. Mon laèn adâ'. Kennèng panyakèt kabbhi Nabi Ayub. Kecuali atèna Nabi Ayub setiap saat berdenyut, berdetak jantungnga, adzikir dâ' ka Allah Subhanahu. Al-Habib Abu Bakar. Sakè', Al-Habib Ja'far bin Syekhan As-Segaf kennèng tumor neng lèsanna nè. Bâdâ tamoy dâri Bondowoso. Ngatèla' Habib Ja'far nambhâi lèbât aèng nèka. Bâdâ orèng sakè' ètampèn bi' Habib Ja'far, bâdâ tamoy dâri Bondowoso. "La, yâ Habib, jhâ' apa nambhâi orèng? La panyakètta dhibi' jhâ' ra tambhâi. Palaor nambhâi panyakètta orèng ètambhâi. La panyakètta dhibi' cocok buru sabâriyâ. Kennèng tumor, bâjângaghi sampèyan." Maka orèng sè ngoca' dâ' orèng tamoy dâri Bondowoso nè panggil, "Hei, duna, ke sini." Èkala' tumor ghellâ' nè bi' Habib Ja'far, èkala'. Plak, yâ lèdâ bâ'na. Mon bâ'na ghellem tang panyakèt, yâ lèdâ bâ'na. Engko' mènta dâ' Ghustè Allah sopajâ engko' dhâddhi orèng sè salalu enga' dâ' ka Ghustè Allah, maka engko' èberri' panyakèt tumor bi' Ghustè Allah. Habib Abu Bakar belasan taon, Pa', panyakèt. Sakè' Habib Abu Bakar Gresik nè. Kadhâng èkèdhing rintihan nèka, "Allah, Allah, ya Habib, mengeluhkah ajunan?" Lah, arèya tang sèfat basyariyah, arèya tang sèfat manusiawi. Wajar manossa rè mon anyebbhut rè wajar, karna ta' kowat dâ' sakè' nowan pantes. Iyâ mon robot. Coma mangellona bânnè karna ta' tarèma. Dhâng-kadhâng ngellona Allah karna ngarassa'aghi nè'mat. Dharbul habib mahbub. Pukulan sang kekasih akan dirasa sangat menyenangkan karena sè nokol sang kekasih, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aberri'. Apapun sè terjadi, mau tumor, mau penyakit ganas, mau penyakit sè macem-macem, tetapi dâri Ghustè Allah tetep ta' ngorangè ibadahna, ta' ngorangè sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa. Rèya kellas abâli, Pa'. Ghuli sampèyan nè. Kè' ghighi samalem, bhâi. Ngè jhâjhâl sapa ngè pas somètèn mercon è pèngghir. Ta' iyâ bân kèng-sakèng. Dhu bhender orèng, darusan sala. Mercon, la karowan mercon. Darusan sala. Matamoy rè sala. Dâ' rèng kè' ghighi, jâ. Lo tao kè' sakè' ghi' èntar. Pajhât ta' ghellem èsandhâ' rèng kè' ghighi nè, kecuali sakè' sè laèn. Orèng duwâ' nè ta' ghellem èsandhâ'. "Laisal waja'u ka waja'id durus, wa laisal farahu ka farahil arus." Duwâ' nè ta' endâ' èsandhâ'. Orèng kè' ghighi ta' ghellem èsandhâ', ta' kènè' jhâ' mong-omongan rèng sakè' ghighi nè. Nomer duwâ' kamantan anyar, ta' kènè' sandhâ' kèya rèya duwâ' rè. Terro bi'-dhibi'na tok rè. Paham, ya? Dhâddhi, mon bâdâ orèng ta' sakè' nèka pacuriga sampèyan. Duh, matè tegur sakalè engko' bi' Ghustè Allah. Nah, mon sampèyan sakè', iyâ jhâ' ngersulo. Lah iyâ. Èyo maketto' abâ'. Adâ' nyamana sakalè. Moso' Pangèran ngomek. Nah, tetep nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, "Nas'alullahal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah." Mènta afiyah fil badan, mènta salamet, mènta sehat neng bhâdhân. Nah, nèka èanjurraghi mènta salamet, mènta napa, sehat dâri panyakèt. Kennèng sakè', è dâremma jhâ' manossa rè kennèng sakè'. Al-bidar, al-bidar, qoblal fawati, innama anta urdatul afati. Dhuliyân, dhuliyân, mampong ghi' ta' terrong kennèng panyakèt bâ'na. Dhâbuna Al-Haddad, "Innama anta urdatul afati," ketahuilah, engkau adalah sasaran penyakit. Bâ'na kennèng panyakèt, lho. Sè andi' kencing manis rè bâ'na. Ca'na Al-Haddad nèka. Kènè kaulâ, yâ adâ' kencing manis sè dâ' iyâ kèng engko' rè nambâi. Sè kennèng panyakèt kencing manis, kennèng ghulâ, kennèng stroke, orèng, lho. Sè kennèng panyakèt chikungunya. Apa panyakèt chikungunya? Padahal embi' tatowa jakètan, sapè tatowa kalambhiyân, ta' kennèng panyakèt chikungunya rè ta' kennèng. Padahal apolong bi' rengngè'. Ternyata orèng sè kennèng panyakèt. Masya Allah. Tato kè' ghighi, tato asikatan, jhârân nèng kè' ghighi. Innama anta urdatul afati, bâ'na rè sasaran panyakèt. Manossa sè kennèng panyakèt nèka, Pak, manossa. Orèng sè kennèng panyakèt, sè andi' panyakèt nèka orèng. Merghâ nèka mampong ghi' ta' sakè'. Dhâggi' mola ngoldhi kacamatanna maca Qur'an. Qur'an sè ta' padâ bi' Qur'an bilân, Cong, dâ' iyâ. Qur'an bilân jhâ' rajâ sè nè'-kènè' tolèsanna. Bânnè nè'-kènè', matana kakè rabeng la. Hakata dunya, ghi' nèka dhunnya ponan berubah kabbhi. Bilân majhi Busro, moso' langsung ta' ngatèla' dhiri majhi rè. Wo, tegghes. Pembalap majhina bilân. Lho, sapa sè ta' tao majhi Busro jhâ' pembalap? Mola mèrèng dâ' iyâ cèthak jhâ' peddhâk wis. Rosi Conner ya. Satèya, ella ta' patè awas wis. Nyopir bi' bulâ, nyopir. Ghulâ kernetta. Awas, majhi. Awas, majhi. Ètelpon bi' abah. La, ta' ngarèken dâ' jhâlân. Sakejjhâ' èdina nelpon, sakejjhâ' ètelpon bi' rèng seppona ètelpon. La nyerempet orèng. Songot salajâ paghemmet bi' Majhi Busro. Orèng li sangèt. Ngangghu apa jâ, ngangghu jhârèng orèng. La ta' patè abâs bâ'na jâ. Ila rè dhunnya la. Ghânèka dhunnya pon adâ' roma. Berubah kabbhi. Mompong duru, mompong ghi' ta' matadâ'ân songot jiyâ kakè. Iri la bilân kopèngnga ghi' sehat ta'? Ya orèng la berkurang kabbhi satèya. Dhâddhi Android. Layar sentuh kabbhi. La ta' ngèdhing. Woi, ta' atolè. Dulit deh. Dâmma, oh, ngajhi. Android jiyâ berarti. Dâpa' ta' kèra ta' dâpa' bi' sampèyan, pastè kadhâ' rèya. Enjâ' ta' kèra dâ' iyâ tok rèya. Kèca'aghi mata molaè rabeng, kopèng ta' patè ngèdhing, mata molaè terros pon berkurang kabbhi. Berkurang kabbhi. Mompong durung. Pasemangat, ya. Jhâ' ka-sengka. Tarawih, pasemangat. Darusan, maos Al-Qur'an, pasemangat. Ngajhi, pasemangat. Mola towa ngajhi, ya. Ta' patè ngèdhing, orèng aghellâ' noro' aghellâ'. Orèng la ta' patè ngèdhing. Apa sè èterrangngaghi? Salon ta' patè jârna' èko. Cè' dâlla bi' ko' ètambâi polè. Sèttongngaghi. Tako' sampèyan ta' patè, tako' sè mabâdâ Android jiyâ dâ' iyâ. Tako' komat, tako' sè mabâlât dâ' iyâ. Ila rèya dhunnya la. Ghânèka dhunnya, marghâna kopèngnga sampèyan nèka kènè', pakènè' bi' Pangèran. Kèng atèna parajâ, rajâ entar wèlu bi' kopèngnga sampèyan. Kèng entar wèlu ta' bisa maso' ka dâlem atè. Manossa èberri' kopèng nè'-kènè'. Sè pentèng atèna sè rajâ. Ah, dhâddhi, orèng nèka mon èsapora dhusana bi' Ghustè Allah, ta' èpamatè kecuali, napa? Èberri' sakè'. Sakè'. Sakè' bârâmpa bulân, para' sataon sakè' terros sèdhâ. Insyaallah bânnya'na sapora dhusana. Kor jhâ' mènta sakè', la, tetep mènta sehat wal afiat. Kèng mon èkennèng sakè', panarèma, pasabbhâr. Jhâ' nggerundul, jhâ' nggersulo. Nomor dua. Au bi dhaiqin fi ma'isyatihi, au bi dhaiqin utawa kelawan rupek fi ma'isyatihi ing dalem pangopo jiwaè. Lakona èpaserret bi' Pangèran. Bâdâ orèng sabbhân nèka atobhât ka ghulâ. Abit, pon. Ya, sokor bâ'na atobhât ongghu. Ambuwi bâ'na la jhâ' alako cem-macem ca'na ghulâ. Ongghi, tobhât. Kèng ghi' buru akola' nèka ghulâ. Apa, jâ? Juwâl togè. Èman ghi' buru kola', Yai. Dâ' remma sè nola', ah. Iko marè mon la adâ' cè' kola'an polè. Èngghi. Abit ambu nèka ghulâ abit ta' nya-tanya kabhâr, bit-abit apangghi. Dâ' remma kabhâr bâ'na, dhu, atoro' sampèyan è ruwet. Dâ' ruwet dâ' remma. Orèng rowa atobhât, la ta' nemmo lako, èko. Juwâl rowa ta' paju, juwâl rèya ta' paju, sabbhân nyaman larès, kabidhâ kola' paju la, èko. Noro' sampèyan nèko, cè' malaratta, èko. Adhu, ta' nemmo, ta' nemmo èra, èko. Ènasèhat rè ta' mandhi. Orèng mon nga' nèka la petteng, Pak. Padahal bâdâ hadis nèka. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna minadz-dzunubi dzunuban la yukaffiruha as-salatu walas siyamu walal hajju walal umratu." "Inna minadz-dzunubi dzunuban," ada sebagian daripada beberapa dosa, satu dosa. Bânnè bânnya' dosa, sèttong dosa, Pak. Dzunub, pira-pira dosa, dzanuban, satu dosa. Dzunuban, satu dosa. "Inna minadz-dzunubi dzunuban," ada beberapa daripada dosa, ada satu dosa. "La yukaffiruhas sholatu," ta' bisa èsapora kalabân cara memperbanyak sholat. "Walas siyamu," ta' bisa èsapora kalabân memperbanyak pasa. "Walal hajju walal umratu," walaupun haji bân taon, umroh setiap bulan, ta' bhâkal èsapora bi' Ghustè Allah. "Inna minadz-dzunubi dzunuban." Bâdâ dâri dosa sè ta' èsapora bi' Ghustè Allah. Baik kalabân memperbanyak sholat, memperbanyak pasa, memperbanyak haji, umroh, dan lain sebagainya. "Qalu wa ma hiya ya Rasulullah?" Sahabat terheran-heran. Qalu, sahabat bertanya-tanya, "Fama yukaffiruha ya Rasulullah?" Lalu apa yang bisa melebur dosa tersebut ya Rasulullah? Qala, maka Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Al-humumu fi talabil ma'isyah." Al-humumu fi talabil ma'isyah. Èberri' sompek è dâlem masalah lako. Biyasana juwâl sepèda bodong, juwâl sepèda pelong-pelongan, saarè abâdhi 3 juta. Ajuwâl apa rèya? Cilok ta' paju. Bakso la bânnya'. Alako apa rèya? Duh. Juwâl dâ' sakola'an, notop kabbhi. Juwâl apa rèya? Bingong. Orèng nga' nèka nè pajhât sengaja bi' Ghustè Allah èparopek ma'isyana, èsapora dusana, Pak. Kor jhâ' abâli polè. Ngèco' polè, juwâl sabu polè dhâggi'. Sabu nyaman la, rè sakola sakejjhâ' ghemmet. Akola rèya dâlâ bâu ta' paju. "Inna minadz-dzunubi dzunuban." Bâdâ sabâgiyân dâri dusa, sèttong dusa ta' bisa èsapora, walaupun kalabân memperbanyak sholat, pasa, haji, umrah, kecuali kalabân èngghi panèka al-humum fil ma'isyah. Èpasompek urusan lakona. Berarti bâdâ tandhâ-tandhâ orèng rè sapora mon kare rè la, Pak. Hah? Mon kulâ sampèyan ghi' ta' ngarassa'aghi nèka, ghi' ta' ngarassa'aghi rèpot, ghi' ta' sangsara è dâlem masalah ma'isyah. Bisa jadi karena sampèyan mungkin sakonè' dusana, otabâ dusana ta' èsapora, karè jhâ' tho' la. Karena bâdâ orèng napa nyamana ta' andi' dusa, tetapi dhâng-kadhâng è dâlem ma'isyah nèka rèpot. È dâlem kasabhâ nèka rèpot. Nasab bi' nasib rè moso kodhu padâ, dhi. Nasab padâ, nasib ta' padâ. Nasab padâ, ana'na rowa, ana'na rowa padâ, embana buyuta sèttong, nasib ta' padâ. Iyâ ta' harus padâ nasab bi' nasib nèka, nasib rowa jhâ' tong-ontongan la. Ghânèka. Dhâddhi, sè nomer duwâ', Ghustè Allah èngghi panèka èpaparopek masalah ma'isyah. Apa rahasiana? Mon èberri' sakè' sopajâ orèng rowa ghellâ' enga' jhâ' bahwa manossa rè lemma, bâjâna tobât la. Mon èberri' ropek è dâlem masalah ma'isyah kalakowan, berarti sampèyan alako halal nèka èbâghi bâlânjhâ dâ' ana' binèna, la nèka ècatet ghânjhârân. La ghânjhârân dâri rèya sè bisa malebbur, Pak. Paham kaoca'an ghulâ, èngghi? Semakin tingkat kesulitannya semakin parah è dâlem masalah ma'isyah, berarti semakin rajâ ghânjhârânna sè èsadhiyâ'aghi dening Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampèyan nèka alako parkara sè halal, ollè sakonè' kèng èbâghi dâ' ka ana'na bân dâ' ka kalowargana, dâ' ka binèna. Maka dâri bâlânjhâ nèka sampèyan sè alako ghellâ', nyarè rejhekkè sè halal ghellâ', ècatet, dhâng-kadhâng bi' Ghustè Allah ècatet orèng sè matè syahid. Jhughân bâdâ dhâbu, manabi ta' sala, "Innallaha "Yuhibbu an yanzura 'abdahul mu'min ta'ban fi talabil halal." Allah Subhanahu wa Ta'ala sungguh mencintai seorang hambanya yang iman kepadanya, ta'ban fi talabil halal, terlihat oleh Allah, dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta'ban, keadaan payah, keadaan payah, kabâdâ'ân lesso, fi talabil halal, kèng lessona nyarè rejekkè sè halal. Kadhâng kaulâ nyongngo' orèng tokang beca', kot-tapelkot neng attas beca'an. Demi ana' demi binèna. Kadhâng-kadhâng orèng nga' nèka, Pak, sè èpandeng bi' Ghustè Allah, Pak. Sè kapanasan, sè kaojhânan. Parlo nyarè rejekkè sapa, padahal bilân rè preman, bilân rè orèng ta' ghenna. Ternyata lakona sangsara kadhâ' jârèya. Molè dhâng-kadhâng ghi' bânnya' mosona. Jhâu dhâri kancana, terro salamet dhâri orèng nga' nèka, bân terro nyalamettaghina imanna bân aghâmana, terro buruwâ dhâri orèng kadhâ' rèya, terro salamet dhâri orèng sè ta' ghenna, sampè' rem-ngerrem. Hebat orèng nga' nèka. Marghâna jhâ' ca'-kecca', mon bâdâ orèng atobhât jhâ' ca'-kecca'. Empèyan wa apa cempolèyaghi? Èngghi, bulâ. Blurik la blurik. Lah, mon bâdâ orèng bâdâ atobhât kancana saompama bâdâ orèng atobhât alakona ta' patè, bantu. Engko' ta' bisa kadhâ' bâ'en, engko' nyombhângnga bâ'en ya rèya ghâbây bhândhâ la. Mon bâ'en andi' bhândhâ pabâli ka engko'. Oh, ghi luar biasa sampèyan mon bisa bantu nga' nèka. Nah, karena orèng sè ajhâlân nyarè rejekkè sè halal nèka wajib hokomma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Talabul halali faridatun ba'da kulli faridatin." Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan mencari rizki yang halal setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan sesuatu yang wajib. Salat wajib, zakat wajib, haji wajib, pasa wajib, ta' kala pentingnga kawâjibhân nyarè rejekkè sè halal. Ya, mènta ka Ghustè Allah. Ya Allah, parèngè rejekkè sè halal. Ya Allah, parèngè rejekkè sè bisa cokop, aghnina 'anin nas. Sèngghâ kaulâ ta' ngemmès, Ghustè. Sèngghâ kaulâ ta' rep-arep ri'-bherri'na orèng, Ghustè. Lha, dâ' iyâ, lho. Marghâna engko' andi' montor, tako' sè ngènjhâma dâ' bâ'en rèng ko' ta' èberri' dâ' iyâ. Ya andi' sepeda montor masè bâ'-jubâ'ân. Ya tako' dâ' iyâ jiyâ mènta terraghi, dâ' ghi' la macocong, lho, bujung tèdung terraghi, la dâ' iyâ jiyâ sè ta' sanggheng ko'. Marghâna andi' mellèng ko' dâ' iyâ. Tako' rep-arep dâri bâ'en. Ma' ta' pètra dâ' engko', jâ. Ngajhi dâ' engko' ta' pètra ka engko'. La marghâna kaulâ ta' rep-arep pètrana sampèyan, malè engko' malè ghâghâ dâ' iyâ la. Mandhâr ta' manfaat èlmona, ta' pètra bân engko', waduh, sara ghâllu, jâ. Bahayanya. Èngghi, ya, usaha. Usaha, ya, usaha. Dhâddhi orèng sè ghi' tantona èdukung bi' orèng binè' sè soliha. Orèng binè' ta' soliha ampon ta' bisa, tettep aghughet. Jhâ' biyasa saarè bâlânjhâ ghân 700.000. Mellè nyakeltek Carrefour. Mopo. Carrefour. Bânnè ret-maret rowa, Carrefour. Toko sè palèng rajâ, nyakeltek jiyâ. Beddhâ' Sorbhâjâ. Kaèn Malang. Ngè, dâmma'a bân. Ta' ngèco'a bân. Marghâna jhâ' din-raddin abinè jâ, la sabiyasa. Masè ta' patè raddhin, la sè penting macellep ka atè, dâ' iyâ la. Korang lanjhu', korang kaèrèng, ngabâi dhibi'. Sè penting rèng binè' ghellâ' abhânto dâlem alakona sampèyan sè halal nèka. Sabbhân bâdâ orèng ngoca' ka kaulâ, "Kaulâ nèka ngèco'an sapè." Ghi' mon kassa kennal kabbhi, kennal kabbhi. Alhamdulillah, kaulâ abinè, mon ta' sala, napa 16, napa 17, sè terakhir nèka sè matobhât kaulâ. Toman kaulâ ollè ngarampok nèka ollè obâng, sè rèpès ta' mondhut rèng binè' nèka. Sampè' kaulâ alako nga' nèka, sangsara lakona. Sangsara lakona. Cè' ta' pantes sabhâreng abâ'na kassa' cè' ta' patotta. Bhâreng kehidupan bilân sè glamor, kehidupan sè pernah hura-hura, sè kehidupan sè foya-foya pas nga' nèka, mon ta' èdukung bhâreng binè' sè soleh apa? Bo, ca' ghânjhâ. Mon ta' mèdheng bâ'na, mon ta' dhâ'iyâ bâ'na marèna. Eh? Yâ remma. Sè labinè nuntut sabhârâng. Masakan, kakanan ta' endâ', Bu, so binè rè ta' endâ'. Asparagus. Nyamana tok abit tao kakè. Mon èkakan nga' jahil. Nga' kanjir la asparagus, odhâng, dhâri odhâng, kakan orèng Bâlândhâ. Padang. Mbah, dhâddhi èberri'na pecel Mujib. Mujib Tampong. Tanpa kaghi kalakèna kèng sakèng. La sabiyasa bhâi la. Dina masè ta' ollè tis-artis rowa. Bâlânjhâna ya larang, raghâ-raghâdhâ ya larang. Sè penting rèng binè' ghellâ' bisa, napa nyamana, memberi dukungan, motivasi, support ka sampèyan. Dina engko' ta' nyarè rejekkè bânnya', sè penting bâ'na tobât. Bâ'na ambu dhâri lako sè ta' ghenna, engko' atora' bâ'na dhunnya akhèrat, Gus. Dina engko' paribasan engko' rang-korang bâlânjhâ ta' arapa jâ'. Sokor bâ'na pateppa' kalakowanna. Oh, obu kadhârè, Pa', jâ' bâng-buwâng. Èman, dina masè sememengngè. Adhu, mula teppa' sè bengkes. Molè juwâlân bi' sa'-pasan. Kemmo lèn lako ta' ollè. La lako taè bâ'na nèko. La ilaha illallah. Mon sakèra molè, ta' atanya pèssèna kadâ', Jum'atan dimma sampèyan? Ta' lowang pasana sampèyan. Asolat è ghi' emma sampèyan? Berjamaah bi' sèra sampèyan? Wuh. Melagi masaku pelapaè cèthak kakan kata jiyâ, saking diri mana. Remma bâ'na. Anu, molè nas-panas ètto' ta' ngèco' ta' bâliyâ polè dâ' kalakowan sè jhubâ'. Bân tèdungnga èkoto'è. Congo'. Wah, mabârâ', wah. Sabbhân celleng montorè ST potè. Lako apa karo la neggu' kontak, ketto' dâ' bârâ' neggu' kontak, ka dâjâ neggu' kontak. Teppa' ka tang lakè, ko. Mara, ta' ngèco' rèng lakè' pon nga' nèka. Dhâddhi penting nèka, ma'isyah è dâlem napa mencukupi keluarga nèka, sakèra'a keluarga ghellâ' pancèn adukung. Adukung dâ' kalakowanna sakèra'a. Dhâng-kadhâng kan bâdâ rèng binè' todus. Andi' lakè sè alako kadhâ' jârèya, rèng binè' sè todus dhâng-kadhâng. Naudzubillah. Ya. Apa nè'mat odi' mon nga' nèka. Nah, dhâddhi sè nomer duwâ' nèka dhâng-kadhâng bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân cara sè nomer duwâ' untuk nyepora dhusana orèng sabellum sèdhâ ghellâ' èparèpot lakona. Èpasangsara lakona. Paham, ènggi? Nah, kèng tettep mènta rejekkè. Nyo'on rejekkè sè halal, ya, mènta rejekkè sè cokop, sè halal, sè barokah, kaangghuy napa? Nyokopèn keluarga-keluargana. Karena rejekkè nèka jhughân bâdâ rejekkè sè khas, bâdâ rejekkè sè umum. Bâdâ rejekkè nèka sè khusus. Rejekkè apa jâ? Rejekkè ènggi panèka iman dâ' ka Allah Subhanahu, dâ-padâ dâri Ghustè Allah. Nèka ar-rizq al-khas, ar-rizqul khas. Rizq sè khusus nèka. Èberri' iman, èberri' Islam bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Rejekkè rèya dâri Ghustè. Bâdâ ar-rizqul 'am, rejekkè sè umum. Ta' dântè' orèng Islam, rèng kafir lebbi soghi dâri sampèyan. Ta' dântè' orèng sè berakal. Hayawan èberri' rejekkè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyamana rizq 'am. Rejekkè sè umum nèka. Kabbhi èberri' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala rejekkèna. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Rejekkè pon la Ghustè Allah sè mandum ponan. Kèng bâdâ rejekkè sè khusus. Rejekkè iman dâ' ka Ghustè Allah. Bisa khusyuk è dâlem solat. Bisa ibadah kalabân tuma'ninah. Wah, nèka rejekkè luar biasa nèka. Èlmo ya kodhu èsarè, èngon ya kodhu èsarè, pèssè ya èsarè, èlmo ya èsarè. Tapè orèng sè nyarè èlmo, jhârâng. Karna orèng sè nyarè èlmo ghellâ' karna rejekkè sè khusus nèka. Nah, rejekkè sè khusus dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Adapun sebagian orèng dhâng-kadhâng menganggap orèng nèka mon lancar rejekkèna, ta' nemmo hambatan sakalè, wah, berarti orèng jiyâ èberri' kamoljâ'ân. Ate-ate. Ta' sakè' sakalè. Ta' perret sakalè. Padahal kalakowanna ta' bhendher. Paham ènggi? Anèka pajhât la èdhâbuwâghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, jhâjhâl pas mabâdâ bâng-tambâng sakonè', ro. Iyâ, bâdâ sat-bangsat nè'-onè', ro, njo' ta' bangsat ongghu, semmo bangsat. Semmo ta' salatèr, hu ta' dhâddhi. Semmo bâdâ malèng nè'-onè'. Bo, mon ta' ron-toron di masjid, jhârâng ra'yat ta' pernah è masjid tètto'. Iyâ, bâjâ apa ngènom, dâ' ro la, Pak. Iyâ, bâjâ apa ajudi, bânnya' dhâddhina, jâ. Adapun orèng-orèng sè napa nyamana dâlem kabâdâ'ân sè ma'isana sè ruwet, ma'isana sè copè'. Adapun orèng-orèng sè èberri' nga' nèka, "Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizquhu, fayaqulu rabbi ahanan." Adapun orèng-orèng sè èberri' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi panèka èuji kalabân membatasi rezekkèna, rezekkèna ta' patè bânnya', faqadara alaihi rizquhu. Rezekkèna ètakèr sakonè', enjâ' ta' bi-talebbi. Dhâng-kadhâng rang-korang. Fayaqulu rabbi ahanan, berarti engko' dhâddhi rèng èna. Nèko can rèng kafir nè, tè-atè nè. Aro ta' bhojhong, ta' anu dhâddhi. Aro bânnè nè'mat saongghuna dâlem keadaan istidraj, èlolo bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' apasa, ta' bhojhong, waduh, pabri'na bânnya', pagawèna bânnya', belum tentu. Lè' ghâmbhârraghi bi' Ghustè Allah. Èberri' lancar rejekkè, ibtila dâri Ghustè Allah. "Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu," èberri' kamoljâ'ân, èberri' jabatan bi' Ghustè Allah. Jhâ' rèng ta' ghenna èberri' jabatan. "Wa na'amahu," èberri' kanè'matan, padahal abâ'na pamabuk, penjudi, penzina, tetapi dâlem kanè'matan, ta' kè'-sakè'. Ujian dâri Ghustè Allah. Kèng ta' sadar. Aromasa abâ'na, "Rabbi akraman." Congo', sapa sè terhormat satèya? Adapun orèng-orèng sè beriman ta' sanèka. Odi' ya ujian, matè èngghi ujian, soghi ujian, malarat jhughân ujian, sehat ujian, sakè' jhughân, èpabâli kabbhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. La èghâmbhârraghi bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana ta' kè'-sakè', la aromasa jhâjâ. Polana adâ' mosona, aromasa rajâ. Belum tentu. Pada saat dâggi' bâdâ titik-titik di saat orèng nga' nèka tanpa sadar, anjlok. Sabhâligghâ, orèng-orèng sè dâlem kasabbhârân, tettep dâlem taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabbhâr ngaddhebbhi abâ'na dâlem kabâdâ'ân sakè', sabbhâr ngaddhebbhi abâ'na dâlem keadaan ekonomi sè sempit, jhâ' ca'-kecca' ka orèng, Pak. Orèng mon la pajhât teppa' ekonomina serret. Kalakowan, adhu, can rèng mangkèn. Lako ta' ngennèng. Jhâm rang-rangrang. Binè nyocot, tokolan kerrep mara. Dâremma molaè dâ' iyâ rèya. Ngèco' ongghu orèng, yâ, Pak. Jhâ' ca'-kecca' dhâddhi orèng. Du'aaghi bhâi orèng mon nga' nèka. Nah, kaangghuy mon terjadi ka kaulâ bân panjhennengngan, saompama nèka terjadi, sakè' terjadi, ruwet terjadi, ropek è dâlem ma'isyah, berarti Allah Ta'ala nyapora ka dhusana sampèyan. Sakè' rowa, sakè' rèya, kabit sehat, sakè' polè, kabit sehat, sakè' polè. Budun. Penyakèt rowa, penyakèt rèya. Berarti bâdâ dhusa sè ta' bisa èlebbur dhusana ghellâ' kecuali èngghi panèka kalabân ropekka rejekkè otabâ kalabân èngghi panèka napa? Sakè'. Paham èngghi? Nah, sè terakhir. "Au bima yusibuhu min ghammin," atau seseorang tadi itu diberi musibah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ghammin, daripada kesusahan. Sossa to' odi'na. Berarti Ghustè Allah nèka Mon bâdâ orèng tello' nèka, model tello' nèka, sakè', ropek è dâlem rejekkè, nomer tello', sompek. Sapa sè terro sompek, Pa'? Ngèra sapa terro sompek, nè? Sè dâteng kabbhi ro terro bhunga, èngghi napa èngghi? Coma bhungana sampèyan, tapè sompek neng akhèrat ghâbây napa? Senneng neng dhunnya, tapè sompek neng akhè-, mungkin sompek neng akhèrat èkorangè kalabân sompek neng dhunnya. Èpasompek bi' Ghustè Allah Ta'ala. Sapa sè ta' andi' sompek? Kanjeng Nabi andi' sompek, kok. Coma Kanjeng Nabi nèka mon sompek, bilâ Kanjeng Nabi kennèng gham, kennèng sompek, badara ila shalah, Kanjeng Nabi nèka solat. Kanjeng Nabi andi' sompek kèya. Mèkkèr ommat, mèkkèr dakwah, mèkkèr aghâma. Dâ' remma rèya. Badara ila shalah, maka Kanjeng Nabi nèka bergegas untuk melakukan solat. Mon orèng sompek nèka, cè' entar ka maksiat, ta' kèra èlang sompekka sampèyan. Sompek ka diskotik, molaè dâri diskotik, ya pancet sompek. Ta' aberri' solusi, ta' aberri' jalan keluar. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Solusina kaangghuy orèng sè sompek, apa jârèya? Tako' ka Ghustè Allah. Karna bâdâ orèng nganggep abâ'na sompek ka diskotik, sompek nyabu, sompek ganja, sompek miras. Tanya'aghi dâ' orèng sè sompek, èlang jâ' sompekka? Iyâ pancet sompekka. Karna ghellâ' maksiat nèka ta' bisa aberri', justru semakin kandel, semakin kandel maksiat, semakin sompek. Adâ' carèta orèng maksiat nèka senneng adâ', Pa'. Senneng pun sesaat. Ta' senneng dâggi', saterrossa dâggi'. Ta' bhâkal mungkin orèng sè taat ka Ghustè Allah, orèng sè tako' ka Ghustè Allah, ta' mungkin dâlem kabâdâ'ân sompek terros, mestè èberri' kasennengngan bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa èsadarè, dâggi' bâdâ titik-titik orèng sè senneng rèya pada titik tertentu bhâkal sompek sè berkepanjangan, sampè' matè ghi' ta' atobhât. Otabâ orèng sè pajhât dâlem kasabbhârân, sabbhâr nyarè rejekkè sè halal, sabbhâr ngalakonè kataatan. Titik tertentu dâggi' kasabbhârân rèya sè bhâkal èpadhâddhi bi' Ghustè Allah, berubah keadaan sè asalla sompek èpabhunga bi' Ghustè Allah. Ya. Anè bhâkal terjadi kabbhi nèka tello' nè. Sakè', sompek nyarè lako, otabâ sompek è dâlem masalah kehidupanna. Jhâ' loppa, mola nga' nèka sompekka. Fabadartum ilas shalah. Pabânnya' maca sholawat, ngeddhep dâ' ka ngarssanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kaulâ sampèyan enjâ'. Mon sompek pas ngèdhing ngajhâk abhâjâng, "Ayo ngajhi, yu." "Adhu, saporana ko'. Akal ghi' ta' tennang." Dhâddhi ta' dhâddhi tambhâ. Nah? Èngghi. Ayo noro' dâ' emma' tarawih, adhu, ta' tennang ko'. Pèkkèran ghi' weng-ngalaweng. Dhâddhi weng-ngalaweng. Polana pèkkèran jiyâ weng-ngalaweng, weng-ngalaweng, ngalaweng, akhèrna mon rèl aghentang è attas rèl. Odi' ruwet, matè nyaman. Sapa ngoca' matè nyaman? Ngangghu ta' ruwet lem kobhurân bi' kakè. Nè-bânnè. Adhu, jhâ' nga' nèko. Sompek bulâ. Ngènom Endrin bhâi. Matè la nyaman. Sapa ngoca' matè nyaman, jiyâ sapa? Otangnga ghi' bânnya'. Matè, yâ nèser sè èotangè kakè. Oleh karena ka'dinto, nèka mandhâr moghâ dhâddhi tambhâ ka kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Nèka dhâbuna Ghustè Allah. Pon. Karè sakonè'. Mon saompamana Ghustè Allah nèka ta' ngarebbhâghi nga' nèka. Ta' èberri' tello' nèka bi' Ghustè Allah. Èberri', mon bâdâ orèng èberri' sala sèttong dâri tello' rèya, sakè' neng bhâdhânna, au bi dhaiqin fi ma'isyatihi, otabâ èparopek è dâlem kalakowanna, au bima yusibuhu min ghammin, otabâ èberri' kasompekan è dâlem kahidupanna. Dâ' remma, "Fa in baqiya alaihi min sayyi'atihi syai'un," ketika masih ghi' bâdâ dhusa ghi' ta' èsapora, kèng coma rè ajhâl kodhu matè orèng rèya la. Masa tenggangnga tadâ' rè la. Hah? Masa aktif tadâ' karè masa napa? Masa tenggang. Ta' kennèng èpanelpon, kennèng ètelpon tok rè masa tenggang rèya. Masa tengghângnga para' tadâ' la. Karè sakonè', dâremma mon bâdâ orèng, dhusana ghi' bâdâ. Tatapè orèng nèka ghi' marè èberri' sakè', marè. Marè èberri' musibah sompek, marè. Marè èparopek, marè. Bâdâ remma musibah sè terakhir bi' Ghustè Allah. Sampè' tadâ' dhusana sama sakalè. "Syaddadtu alaihi indal maut hatta yalqani wala sayyi'ata alaih." Bi' engko' orèng mon para' matè, èpamalarat matèna. Sampè' duwâ' arè kabâdâ'ân naza'. Jhâ' ngaran rèng jhubâ' nga' nèka. Dhâng-kadhâng Ghustè Allah nyapora kalabân cara nga' nèka, Pa'. Matèya burung. Adâ' matè burung, ghi' ta' bâjâna, dâ' la. Enten bâri' nèka sobung, pon. Nangès kabbhi ana'na bânnya' rèng nyalabâ. Dhu, ta' jâgâ polè. Iyâ nyaman berarti bânnya' bherrâs bâ'en. Moso èkala' polè rèng nyalabât. Bâri' bânnya' rèng nyalabât, dhu, ta' odi' polè. Wah, modus berarti, jâ. Burung, enten ta' burung, adâ' matè burung, jâ. Arè kèng èpasara bi' Ghustè Allah. "Syaddadtu alaihi indal maut," maka bi' Ghustè Allah orèng rè èpasara ketika matè, "hatta yalqani wala sayyi'ata alaih," sampè' ta' andi' kajhubâ'ân sama sakalè orèng rè. Bersih. Pèlè. Mèlè kemma kakè? Hah? Mon kakè mèlè ta' andi' dhusa, yâ rèya jhâlânna. Sompek, ropek, sakè'. Otabâ matèna kakè sara. Dâremma? Ta' bângal mèlè, ghi. Mas engko' ta' bângal kèya. Masya Allah. Tapè sabhâligghâ, Pa', sabhâligghâ. "Wa ana uridu alla wala wa izzati wa jalali." Marè bâca durung? Ah, lagghu'. Dhâddhi, salama orèng nèka èkennèng musibah, ya wis. "Innal musibata la ta'ti lituhlikaka." Dâtengnga musibah rè ta' ngarosaka bâ'en. "Walakin litakhtabiraka," tatapè dâteng musibah ghellâ' manguji kasabbhârân. Orèng rè pancet enjâ' ibâdâna. Mon kèra orèng rè mon dâlem kabâdâ'ân sakè' ngorangè ibâdâna, dâlem kabâdâ'ân ropek ngorangè ibâdâna, ta' lulus berarti. Hah? Ta' lulus. Insyaallah, entar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Jhâ' mènta rèya, jhâ' nyo'on sakè', tettep nyo'on apa? Sehat. Jhâ' mènta ropek, jhâ' nantang. Ngè, bâdâ na', ngè, ngih, ngih. Bânnè ngè polè, ngih, ngih. Bâdâ na', sompek kata apa? Engko' rajâna sompek. Ajhâ', jhâ' dâleng-andâllaghi nga' nèka. Tako' ta' kowat kulâ bi' sampèyan. Ternyata Fir'aun rè matèna bi' apa? Rèmè. Orèng sè ta' sakè' 40 taon jâ la, sè ngako Pangèran, sampè' andi' sowarghâ. Matèna bi' napa? Sampè' Fir'aun nèko ngobâi bangunan tèngghi menara sampè' tèngghi ka attas, mencakar langit. Bangunan palèng tèngghi adâ' malebbi bangunanna Fir'aun. Terro masara Pangèran. Èpasara Pangèranna Mosa jâ bi' engko' jâ. Matèna bi' apa? Rèmè matèna. Èlongnga lèbunè lala'. Terros ongghâ ka cèthak. Lala' nè parajâ bi' Ghustè Allah. È dâlem cèthak. Terros rajâ sampè' abudu', terros akhèrra matè bi' lala' ghâlèdhè'. Matè bi' lala'. Bânnè matè peddhângan, enjâ'. Matè bi' lala'. Iyâ orèng sè congka' è attas dhunnya. Orèng sè nyenggol bâco'. Nyenggol bâco'. Kobhurân, rumah sakit. Nyenggol bâco'. Pokokna la totalan akhèrat, totalan kobhurân tok mon sala, mon nyala bi' orèng. Yè, ternyata ta' berdaya. Kennèng sakè' murus, sakè' matè. Ghâlèdhè'. Adâ' sè kekal, adâ' sè abadi kecuali Ghustè. Ghânèka kehidupan dhunnya ghânèka pon ta' lopot dâri sakè', ta' lopot dâri sompek, yâ ta' lopot dâri rèpotta nyarè rejekkè. Ghi panèka ponan. Kèng sakejjhâ', Pa', sakejjhâ'. Marè odi' sè bit-abit la akhèrat la. Nah, jhâ' sampè' menghalalkan segala cara. Iyâ, kakè bâdâ sè èkakan engko'. Malè ngendellaghi malarat. Tah. Iyâ, kakè. Nyaman, andi' lako. Engko' ta' andi' lako. Lako apa mon ta' lako ngèco'? Bânnè, justru bânnè abâ'na semakin èkaberri' kasempatan abâ'na dhâddhi orèng malarat. Padahal orèng malarat nèka du'ana para nabi. Nabi kabbhi rèya adu'a terro dhâddhi orèng sè malarat kok. Terro dhâddhi orèng mèskèn. "Allahumma ahyini miskinan. Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Baca. Pola ta' tamba mèskèn kakè. Jhâ' noro' pangajiân dhâng-kadhâng ètolaè. Engko' ghun noro' ngajhi, dâ' Gus, rè lancar ko' rejekkè. Cakang, bit-abit perret. Tamba perret engko'. Berarti bengkes pangajiân. Repot kakè. Noro' apa bhâi mestè tangghârâ bi' lako. Ko' noro' salawatan rè, anu. Bânnya' tang rejekkè. Ghân noro' salawatan ko' ta' paju tang dhâghângan. Waduh. Palang rèya. Okorna ro bârâ neng rejekkè. Lancar bi' perretta. Èngghi. Iyâ kan sampèyan kan bârâ ngatèla' satèya kan ngatèla' satèya rèya dhâddhina rèya. Kan ta' ngatèla' bilân, bâ'ân. Nyaman, dâ. Iyâ, kakè sè nyaman satèya. Nah. Nyaman onjhânganna, dâ. Sè dâ iyâ, ra. Bân nyongngo' satèyana apa? Orèng mon nyongngo' dâri hajâ, nyongngo' hasèlla. Nyongngo' bilân carètana jâ dâ' malarat, sangsara. Engko' marè nyarè roso'an bilân. Ongghuwân kèng la Ji Ansori matè, kaulâ nyettor ka Ji Ansori bilân. La dâ' remma pajhât abâ' terro andi'â pèssè. Nyarè roso'an kaulâ bilân. Sabhârâng kalèr bilân. Satèya kan la karè man-nyaman ètto. Dâ' iyâ. Iyâ kan bâdâ orèng bâdâ, "Inna ma'al usri yusra." Sampèyan nyongngo' satèya ètto, wah. Salèn polè. La jâ' dâ' iyâ, ra. Rèng jâ' alako adhâghâng, jâ. Bân nger-tengnger dâ' iyâ. Ta' temmo lakona. Bâdâ Um Tauhid, jâ. Mon dâteng kaulâ 2.30, nelpon. Wah. Rajâ ghârâbhân. Iyâ, rajâ 2.30. Mon dâteng jam-jam 10, nelpon. Kan lebur neng Girembong ètto nèka. Dhâddhi rèng kotona jhâlân nèko. Nelpon mon jam 9.30 dâteng. Salokkè', iyâ, salokkè' sakejjhâ'. Mon salokkè' jâ sakejjhâ' berarti ya nè'-kènè'an berarti. Tahlil ètto manakiban di ruwa. Mon 2.30, oh, berapa hektar jâ kowa. Marè malarat kèya kaulâ, bilâ la tanya dâ' Um rè bâdâ orèng. Sepeda montor ngènjhâm dâ' Um jiyâ. Ngènjhâm sidina kaulâ marè bi' tibina, konè bi' bècan juwâl bi' engko'. Juwâl dâ' Salut, dâ' pèngghir bungkona jâ. Kan bâdâ nyama Salut. Ajâ' tang sidi jâ lo can Um. Ah, ko' molaè dâ' Gus aku. Bâh, mè' juwâl, ta' andi' pèssè can kaulâ. Marè dâ' iyâ kèya engko' bilân. Kèng malèng, malèng soleh, dâ' iyâ. Mungkin nèka bâdâ orèng bâdâ Um nè. Orèng atadâ' kèbâ tipin bu' bèca'. Dinana tako' sè ngoca'. Dâmma, ka bhâghus ghellâ', bâh. Mamora kè tao. Tipin kèbâ. Karo antena tok ta' èpatoron. Sidin kèbâ, bi' set kaset kèbâ kabbhi. Juwâl ka Salut. Ajâ' tang sidi jâ lo dâ' ko. Tao ko' molaè dâ' Gus èko can. Juwâl dâ' pèngghirrè bungkona bi' engko'. Iyâ nebbhus jâ moro. Bilân, tenjâ' la. Nyaman kakè la, ta' nototè dâ' iyâ rèya bilân dâ' engko'. Ta' mon nototè hajâ ta' bettah bân dâ' engko'. Masya Allah, ngèjhâm sepeda montor, penabrak, tabrakan, labu, sabhârâng kalèr pon. Masya Allah, ter moghâ padâ lanjhâng omor kabbhi. Sehat wal afiyah, èparèng rejekkè sè halal, sè barokah. Amin. Ter moghâ sè sakè' èparèngè sehat, ter moghâ sè ruwet mandhâr moghâ èpajembhârâ, sè sompek mandhâr moghâ èèlangngaghi kasompekanna. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin. مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. الله. عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. ذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقه وفقه أهلنا وقرابات لنا. قطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما وفعلا كرما وارزق الكل. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائي وإخوان من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، بر وبر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام السيوطي وأصول مفهوم، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتهم، خصوصا الجد عبد وزوجته الوالد أحمد خان عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتهم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يفتح عليهم فتوح العارفين ويوفقنا في الدين وعلم التأويل، وأن الله يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا، وأن الله سبحانه وتعالى تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا القرآن، وما عملنا من أعمال الصالحات في هذا الشهر المبارك، أعد علينا وعلى المسلمين سنين بعد سنين وعاما بعد وعام، على ما تحب وترضى بجودك يا أجود الأجودين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا القوة المتين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.